Kain batik basodoik ampek, tajo di kapalo. Alah bana cadiak umpan iduik ko bangansek, taimpik kato dek nan kayo. Ah, kan dari dulu tu, Pan, ah. Alah na awak cadiak, pintar sagalo macam, Pan, kok ndak bapitih, taimpik urang, Pan. Tarok bana mangecek urang, Pan, awak bagana bagini-bagini, cadiak awak. Lah S7, S3 sekolah awak, Pan. Tapi iduik marasai S3 tia, macam ka mangecek se tu. Itulah, Bu. Kalau sekiranya hidup itu ukurannya pitih. Iyo, zaman kini iyo pitih, Pan. Apo pun se pitih. Bak kecek urang Batak, epeng ngatur negara on nyo tu. Ha, di pitih matur sagalo. Bud, kalau pitih yang jadi raja, kalau duit yang mengatur semuanya, tidak ada nilai dalam hidup ini, Bud. Nilai kemanusiaan tidak ada, nilai sosial tidak ada, karena Hanyo saparo-saparo, Pan. Duit ado saketek, hargo diri ado, Pan. Sabab urang mamandang kalau seandainyo mangecek masalah apapun se itu geleang. Ha, tajun pitih awak sakali. Bud, kata-kata kamu itu benar. Tapi, ada juga salahnya, Bud. Apa salahnya, Pan? Karena, kalau umpamanya duit, kamu banyak duit umpamanya kan? Iya. Nah, saya bertanya sama kamu, bisakah duit itu membuat hidup kamu itu tenang? Bisakah duit itu membuat tidur kamu itu nyenyak? 100%, Pan. Aden pernah jo mintuo tampan, batangka. Oh. Di wak batangka tu, dia dak pulang 2 hari doh, Pan. Oh. Di marepet-repet muncuangan, Pan. Merepet-repet. Iyo. Aden tibo di rumah. Oh. Ka berang nyo pitih. Oh. Langsuang nyo kalua pitih, Pan. Oh. Berang pitih. Dek mancari pitih, senyum sagalak, Pan, nyo kalua. Oh, ha. Anak pitih mangatur, Pan, dah. Di ko ota se nak namu, Pan. Kadang ota kecek urang. Bud, kalau saya hubungkan cerita kabut itu dengan kondisi seperti saat sekarang. Cocok bana. Cocok benar, tapi ada juga yang tidak benarnya, Bud. Apo yang tidak benar, Pan, coba? Nah, coba kamu perhatikan. Kita sekarang kan dihimbau untuk new normal. Hidup dengan cara baru, dengan pembatasan-pembatasan tertentu, guna memutus mata rantai corona. Acok den perhatian, Pan. Pernah den berkunjung ka tampek kawan den, Pan. Iya. Den patuik paja tu. Den patuik-patuik, Pan. Bisa den normal jo pitih, Pan. Oh. Ruponyo jo pitih-pitih, Pan. Oh. Den bayar jo pitih, Pan. Lasunyo, Pan. Pitih. Bud. Uang itu, Bud, itu memang sangat penting. Tapi, di atas uang itu ada lagi yang lebih penting. Apo lai, Pan? Nah, yang tidak punya nilai itu, Bud, adalah hati. Yang punyo nilai hati. Iya, yang tidak ternilai itu hati. Hati, perasaan. Nah, itu, Bud. Coba kamu bayangkan, banyak duit kabut, sekabut duit kabut, iya, umpamanya kan. Tapi kalau sekiranya perilaku kabut tu menyakitkan hati orang, nah, kabut itu akan tetap dibenci orang, kabut itu akan tetap didoakan orang supaya kabut itu terlambat. Ah, gitu. Melarat, ya. Nah, tapi kalau duit itu kabut punya, tapi kabut bisa memanage duit sebaik-baiknya, menyenangkan hati banyak orang. Mamenek tu bahaso kampuang tu mancaliak, Pan. Bukan mancaliak, memenek. Memenek bahaso Batak mancaliak, Pan. Oh. Maksud saya itu mengatur, mengatur, mengatur uang sebaik mungkin, sehingga uang itu menjadi berkah, banyak hati orang senang, kabut didoakan juga, dapat pahala kabut. Yang capek awak didoaan urang tu, Pan, sering baragih. Sering baragih. Kabut ko iyo elok, tampan ko iyo rancak, nan elok nan ka kurang nyo bantu awak, ndi, nan ka panjang juo umua, nan ka murah juo rasaki. Biko tak tagih. Oh. Simpilik kayang. Baratuang bana. Itu yang perlu kita betulkan sebenarnya, Bud. Karena kita itu memandang orang berdasarkan duitnya. Ketika orang tu punya duit, kita sanjung-sanjung dia. Iya. Ah, kita hamba-hambakan diri kita sama dia. Ketika dia tidak punya duit, kita perkata-katakan dia. Itu kan, itu tidak baik sebenarnya. Tidak baik, benar, gitu. Nah, artinya, kalau saya mengambil perumpamaan, umpamanya, Ah, cubolah, apo, Pan? Kalau kita itu berteman dengan seseorang, jangan menumpangkan kepentingan. Ah, tapi menumpangkan raso biaso sajo nyo, Pan. Tapi ado tampan tu melak namonyo tu mah. Menumpangkan kepentingan maksudnya begini, Bud. Ah, contohnyo, Pan, ado butuh tu bana, Pan. Oh. Lah bisa tempat manolong den. Oh. Itu ndak buliah, Ra? Itu boleh, itu boleh. Boleh. Maksudnya begini, umpamanya saya berteman dengan kabut, umpama ini, karena kemudian selagi saya melihat kabut itu bisa saya peralat, saya gunakan untuk kepentingan saya, tetap saya akrab-akrab dengan kabut. Oh, kok lah bisa diperalat, ya? Nah, ketika kabut itu tidak ada gunanya lagi, dibuang. Saya sapa saja, kabut tak mau saya. Lewat kabut, saya melengah. Jadi butuh awak, kok lah dapek, butuh awak di urang pan. Tapi kalau ndak dapek, itu yang penting sekarang ini, yang perlu kita, yang penting kita hapuskan, Bud, begitu. Nah, di zaman susah saat sekarang ini, Bud, kepedulian sosial kita sama orang. Abah sudah pakai cik urang pan. Mode ko keadaan nagari ko putiah kapeh samo wak caliak, putiah ati pakai adat. Nah. Datang urang ka tampek urang, ndak jadi jawab aia nan pan. Maklum se corona. Nah. Indak dijawek tangan apa? Corona. Semuanya corona. Corona, yang salah itu corona. Corona. Tapi kita sebenarnya tidak harus juga menyalahkan corona itu, Bud. Harus disalahan, Pan. Corona itu adalah guru yang paling hebat bagi kita. Oh, jadi guru lu. Guru yang paling hebat bagi kita. Eh, tampan. Eh, Bud, corona itu mengajarkan kita untuk tahu dengan diri kita. Kalau seandainya ado urang mangecek corona ko jadi guru, jak berang dek urang tampan. Kenapa marah, Bud? Kan jadi contoh nak baa dah, marasa gara-gara corona ko nak baa dah. Ko indak. Saya kan bilang sama kabut bahwasanya apapun yang ada, Bud, apapun yang ada, semuanya punya plus minus, ada kekurangan, ada kelebihan. Di satu sisi, corona ini membuat kita marasai. Di sisi lain, corona itu menggali pikiran-pikiran kita, menggali potensi-potensi diri kita, bagaimana defense pertahanan kita lebih kuat. Corona itu wabah, wabah itu bisa kita kalahkan kalau kita punya imun yang kuat. Imun itu ada pada diri kita, bagaimana kita membangkitkannya. Begitu yang saya maksud. Tangguang ya tampan. Bagaimana kita mengalahkan wabah itu? Ndak mau di itu. Emangnya harusnya gimana? Di kalau jadi kalau diberi den pan tampan, wabah, corona. Corona. Ah, samo-samo kito iduik se. Diresapi corona ko pan. Ya, ini lain. Bud, jadi begini, new normal. New, karena ada urang new normal, tampan no new, new normal yo. Bukan neo, new, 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 new. New itu kan sekarang bahasa Indonesia. New, no sekarang. No sekarang. No sekarang. New itu baru. Nah, tatanan hidup baru. Nah, oh, iya. Karena corona itu menular dan akan sangat mudah menular kalau kita bersentuhan secara fisik. Nah, makanya Kementerian Kesehatan atau pemerintah Indonesia sudah menyampaikan protokol kesehatan dalam hal menghadapi kehidupan new normal ini. Artinya, karena selama ini orang ditahan di rumah, orang tidak bisa berbuat apa-apa, ekonomi obrol-obrol, sekarang dilepaskan, diperbolehkan saja orang keluar rumah, mau ke pasar silakan, mau ke mana silakan, tapi ikut aturan protokol kesehatan. Pan. Karena ko pan, pampangannyo karantin di rumah, pan. Di rumah kawan den. Iya. Jago jarak. Harus jaga jarak. Jan diawai bini. Bukan, bukan begitu, Bu. Eh, jan diawai iduang. Iya. Jan dilesek muko. Di kawan ko mungkin tababaan. Iya. Taresek dek muko bini e. Langsuang mangamuak bini e. Lah dikecek dek corona mah, jauahan den gitu. Jan dilesek pipi den, ado beda kiko balesek yo. Cara negara itu, Pak. Ada yang lebih sadis lagi, Bu. Lockdown. Lockdown. Lockdown itu kamu kalau kan bahasa Inggris kan? Lock kan pintu. Nah, lock itu kunci, Bu. Ndak pintu ya? Kunci. Oh, kunci. Down itu di bawah. Oh, gitu. Ateh bawah tu. Kunci, lock itu kunci, down itu di bawah. Nah, ketika teman ini mau dekat sama istrinya, gitu kan, di lockdown, dibilang kan, "Lockdown," katanya kan. Ah, kunci di bawah. Apaan lockdown? Ya, lock itu kunci, down itu di bawah. Berarti yang di bawah itu dikunci, jangan dekat-dekat, gitu. Oh, itu, Pan. Nah, kamu sekarang gini, Bu. Nah, kita dukung program pemerintah ini, pembatasan, pembatasan, ya. Protokol-protokol, umpamanya kamu ke pasar, pakai masker. Tutup muncuang. Penutup hidung. Tutup muncuang. Tutup muncuang, Bud. Maksudnya itu bukan dilarang ngomong, tutup hidung, Bud. Beda. Seperti kata Bud, tutup muncung, cuci tangan, hindari orang. Itu mah prinsip-prinsip orang korupsi. Kita cerita corona, bukan cerita korupsi, Kabut. Itu, cuci tangan itu maksudnya, gitu kan. Karena tanganlah yang menyentuh. Ke mana pun kita pergi, tangan ini yang menyentuh. Banyak tangan ko cilako, Pak. Nah. Kadang-kadang tangan-tangan manusia ko, kok dibunuh, abih dek gai, tadi rusak tangan ko. Nah. Di ko bangko dibasuh tangan ko nampan. Nah. Kadang-kadang muncuang ko nampan, salah mangecek, mako setik muncuang nampan. Basuh yo nampan, yo. Secara non fisik itu mungkin begitu. Secara zahirnya, mulut itu ditutup pakai masker. Bagaimana kalau umpamanya kita ada wabah, kita ada virus, virus itu tidak melebar, tidak menyebar kepada semua orang. Cukup awak sakanai. Nah, cukup kita ada tutup mulut, tutup, bukan tutup mulut, pakai masker begitu. Oh. Nah, cuci tangan, karena ke mana-mana kan kita suruh pergi, kita awai ini, kita resek ini, kita pegang ini kan. Ah, wajar, nah, biasa saja cuci tangan. Nah, gatal-gatal juga kita. Apa nak gawik ya? Ah, tangan kita nggak bersih, nggak izin. Gitu kan, digawik-gawik kan. Nah, infeksi apa? Ah, itu makanya cuci tangan begitu maksudnya, bukan lakukan kejahatan, kemudian kita cuci tangan, bukan begitu, Kabut. Sampai tadi betul terimpan, ah, ko cuci tangan, ah. Oh. Manjauh dari den. Oh, oh. Kalau lempek, ah, mah, tutup muncuang aja deh, kok itu tadi empan. Nah, yang penting sekarang, kalau kita sudah paham, ada aturan-aturan pemerintah, pembatasan-pembatasan tertentu tentang new normal ini, mari sama-sama kita hormati. Baik. Jangan kita tinggi-tinggikan juga ego kita. Kadang-kadang berkelebihan-kelebihan bana, Pak. Apa berkelebihan? Contohnya seperti naik oto-oto. Minimal oto-oto naik balimo urang, disuruah baduo. Kadang-kadang ado keluarganyo barampek, kayak macam tempatnya tinggalnya. Iya. Kan salah bana, Pak. Nah, maksudnya begini, Bud. Kan mengatur jarak, jangan terlalu berdempetan, gitu kan. Betul aja, contohnya tempe empan model tukang ojek. Misalnyo tinggalnyo di Kolong Langik, lain KTP di Kolong Langik, KTP di bawah. Oh. Tapi di Kolong Lauik tinggal, tapi di bawah tu. Nah, itu kan benar itu, Bud. Iyo kan tukang ojek yang manangguangan. Nah, maksudnya begini, mengingatkan kita. Kita kan tidak tahu riwayat perjalanan seseorang. Kadang-kadang balabih-labihan nampak dia. Raso takut manusia pun terlalu tinggi. Bud, hidup itu memang harus berlebihan, Bud. Karena semua orang mengejar yang berlebihan itu. Andaikan orang itu paham, Bud, bahwasanya dia itu hanya menerima apa adanya, mungkin aman-aman dunia ini, Bud. Karena orang semuanya mengejar berlebihan, beginilah jadinya, begitu. Iyo, raso puas manusia kurang. Yang saya sampaikan sama kamu begini. Ntar, ntar ya, umpamanya kamu pergi ke tempat pariwisata, rame-rame kan? Tempat pariwisata, bukan? Iya. Nah, di tempat pariwisata itu sekarang kan sudah mulai dibuka kabarnya, iya, gitu kan? Nah, di sana dipakai, diterapkan sistem protokoler kesehatan untuk mengantisipasi COVID. Tutup muncuang. Nah, hormat itu. Kabut masuk, Kabut tidak pakai masker. Kemudian diingatkan, jangan emosi-emosi pula Kabut, jangan marah-marah pula Kabut. Kadang-kadang urang tu babaso kan, Pan. "Kau pakai masker." Oh. Ado lah tu nonton di TV, Pan. Iya, iya. Ndak pakai masker, ditutup, di medangan segala macam. Oh. Kalau dia punya prinsip, ndak nak pakai masker, anak kami nangguang, tahu dah. Nah, dan untuk new normal ini. Iyo, sadar. Kamu sampai Dengar sama kamu dulu. Sadar new normal, Pan. New normal bukan new normal. Intinya menegakkan disiplin kepada masyarakat untuk menerapkan hidup disiplin, menerapkan protokol kesehatan. Untuk pengawasan itu, Bud, pemerintah menurunkan aparat TNI dan Polri. Kalau seandainyo ado urang lah ka barampek, buliah tampan ko, Pan, mantap, Pan. Lancar nagari ko. Ngapain berempat? Indak lah. Berdua orang aja, berdua aja orang seperti saya, Bud. Saya bunuh satu, Bud. Iya. Mantap, Pan. Lancar apa, pemerintah lancar, Pan. Eh, Bud, kita itu kan warga. Warga masyarakat, masyarakat yang tinggal di negara Republik Indonesia. Republik Indonesia. Nah, bagaimanapun juga kita harus menghormati pemerintah kita. Betul. Bagaimana caranya? Ya, apa namanya itu, menghormati aturannya, mematuhi larangannya, seperti itu, Bu. Bakalabihan bana, Pan, kadang-kadang, Pan. Banyak bakalabihan. Berkelebihan itu penting. Kalau tidak ada kelebihan, pun orang tidak mengejar-ngejar. Raso takuik ko banyak. Kadang-kadang urang nampak ndak punyo pitih tu, apo urang ditakuik dek corona tu, Pak? Kok mati bana awak matinyo? Kalau urang-urang tu, Pak, maningga, nyo harato tinggi, jabatannyo nan ka ilang, harato banyak nan ka tingga. Nan si bancik takuik-takuik dah mah. Saya setuju dengan kata Kabut, bahwasanya kita tidak perlu takut dengan corona. Ah, tu. Setuju saya. Tapi, Bud, corona itu harus takut dengan kita. Ah, harus takut jadi awak. Nah, bagaimana caranya? Hadapi. Nah, caranya patuhi protokoler kesehatan, begitu. Dia ndak bapikir mamo dia, apo dia, apo panah, nah lah corona. Oh. Ndak bapikir, Pan. Kalau yang saya tahu, Bud, Corona itu kalau Sabangsa apa? Di udaro ko, di ma ko, ah, itu nan tapikia den, Pan. Nah, corona itu tidak nampak oleh kita. Itu virus. Tidak nampak oleh kita. Nah, karena virus tidak nampak oleh kita, artinya corona itu kan gaib, Bud. Nah, sesuatu yang gaib itu untuk mengelawannya, Bud, ya dengan gaib, Bud. Makanya, kalau kamu ingin terhindar dari corona, sering-sering kamu zikir. Iyo, tapikia den, Pan. Corona ko tapi bana bantuak a lah corona. Menurut kamu seperti apa corona itu? Ini tidak tahu den, Pan. Apa bana corona tu? Kalau lawan nggak tahu, Bud, kabut akan mudah dimakan lawan. Kita harus tahu dengan lawan kita, Iyo, Bud. Bana lah bantuak corona, a lah modelnyo kalau seandainya urang tu kanai corona, a model panyakik corona ko. Ndak bapikia den. Sekarang janganlah kamu itu pikirkan. Yang penting biasakan cuci tangan, biasakan untuk menutup mulut pakai masker, dan jangan mengunjungi tempat-tempat keramaian. Ah, ciek lai, Pan, kalau cuci tangan tu, Pan, tu wajar tu, Pan. Kadang-kadang tangan ko maresek iko, maresek iko, maresek iko, kan. Tu wajar dibasuah tu, Pan. Untuak apo harus detik, Pan? Tapi kan untuk menghambat virus jangan menyebar ke mana-mana. Terkecuali ado yang SH sakik awak, yang penyakit yang menular, tu wajar itu muncuang, Pan. Kabut. Sekarang pokoknya new normal lah. Kamu new normal kan? New normal. Nah, new normal lagi. New